di hita las ni roha. Marhitehite naung taudurhon nangkiningan manjalo pasupasu pardongansaripeon ni anakkonta, borunami na gabe parumaenmu, anakmu na gabe helanami. Marhitehite i lae dohot ho ito, las rohanami. Di las rohanami di bagasan pillit ni ulaonta di bagasan sadari on, dison pasahatonnami ma antong ulos na ganjang sitolok rambu. Anggiat ma basa Amanta na martua, pintapintanami sian raja ni hulahulamuna Tampubolon, di botongku dohot di lengku. Anggiat ma tong tuari mangihut on ganjang barita gabe, gumanjangan ma barita horas. Marsampang ma on antong di keluargamuna marhite di ulaonta sadari on. Marsampang na uli angka na denggan di panggabean di parhorasan. Ulos on ito dohot ho lae parhitean ni pasupasu do. Maminta ma hami antong tu Amanta na martua Debata, asa sahat ma di hamu hata ni situatua na mandok: Andor haruga togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Di lengku dohot di botongku pillit ni ulaon di bagasan sadari on, ganjang ma umurmu, pempeng saur matua ma ho. Di na pairingiring pahompu, pintapintanami tu Amanta na martua Debata, sahat ma nian tu na marnini, sahat ma nang tu na marnono. Emma tutu. Di pambahenanmu ito, tong do pintaonnami tu Amanta na martua Debata. Hatangku nangkiningan ganjang barita gabe, ganjang barita horas. Dapot ma antong hata ni situatua na mandok: Tu sanggar ma amporik, tu lubang ma satua. Gabe ma antong na niula tanganmu di huta nang di balian, di saluhutna di hamu keluarga ni botongku dohot lengku. Horas ma pardalandalan, mangomo partigatiga, marbisuk jala marroha ma angka na marbisuk. Asa dapot ma hata ni situatua: Las ma antong roha ni badan, las roha ni partondimu, sahat ma solu, sahat ma tu bontean, sahat di bongkolan. Leleng ma hita na marhulahula boru, tarlumobi ma di lengku di botongku, sahat ma tu panggabean, sahat ma nang tu parhorasan. Emma tutu. Pande nami, baen ma gondang na hombar. Jadi. Ulos pasahaton, ulos na uli siganjang rambu. Pasahatonku ma tu ho lae Silasapan, pasahatonku ma tu ho ito Pinaribot. Mangido ma tu Tuhan, marhitehite ulos pasahaton. Anggiat ma hipas hipas jala horas horas, jala tengteng saur matua hita be. Anak pinang na gabe helaku, boru ni na gabe parumaenku. Pasianjuan hita di angka na hurang, pature hita di angka na hurang denggan. Tapasiring ma parsalisian, taulahon ma holong na sian Tuhan. Barahut ma holong na masihaholongan, rap mangudur hita tu dolok tu toruan. Ulos pasahaton, ulos na uli siganjang rambu. Pasahatonku ma tu ho lae Silasapan, pasahatonku ma tu ho ito Pinaribot. Nga dia ho maniburi. Alani tulang na dua. Hamu pe sibolon do lengku do. Alani ompungmu. Molo ahu mangido tu hamu, unang adong sanga hubege hami adong manang na gaor odi. Marabak maranggi, lumobi mariboto. Iboto i, iboto hamu do pangalaman ni inuman. Dohot do be hamu aja ni roha. Ada paduahon, hirim ni tahi do ibona. Di dos ni roha do roha. Jujuk mula ni asi sega. Jujuk mula ni asi denggan. Molo tubu do tu rohamuna songon i, ahu porsea do ahu, angka na Tuhan pasupasu tu hamuna. Asa hudokkon ma sonari tu hamu, peak ma di alinganmuna asa pasupasu. Tuak ma di abaramuna di saluhutna angka silak. Emma tutu. Alani. Coba anggo pasok-pasok dapat tu pola. Mau dia dapat kamar tanya sudah. Jadi, pokoknya mah, pokoknya, ya mungkin anu, ada nama. Ada koma na. Ujung bulan. Foto lang dokonon. Bahasa di Manggarai ma, elak di Simbolon on. Ala molo hubereng do nian, burju di Simbolon on, mungkin doli-doli 2 minggu di Jakarta. Hubereng rohana i, sai dos ma na rohana i, torus songon rohana, na hubereng di Jakarta on, na rohana i. Ho na didok ho, loimi. Unang alana, ho Simbolon burju, tapi di ho barang ni atas ini nak. On kamu tak kuat, tidak percaya. Kamu ini orang Simbolon. Tu, ngai boto ho. Di 3 taon hamu na bergaul, ngai boto ho rohana songon dia. Na ura-ura, molo adong hata soal didok hamu, kan marjanji do ibana hubereng. Jadi marjanji do hamu amang da. So tung hubege hamu marsoal lagi borungku. Dapat do dokkon i. Ini kayak gitu. Buat sampai ke labu tangis do nani. Baru muda bulan orang dia tu itu orang bangun, kau di jalan alat, orang saya, dia mainan dia, kau bukti, dia wai dulu, dulu, cuma dia punya apa namanya, apa mau dia dulu, dulu, dia mati dulu, kau mati tangan, kau mati, au. Kau mati, ala baru kau mati, wah, ini kau lain. Parmusik nami. Jadi, Amang, jadi. Kelihatan sama. Di ho inang boru hasianku, borhat ma ho tu hatuaon. Naung manjalo pasupasu ho sian Tuhan i. Ingot da inang hata ni pandita i. Di ho hela, hela na burju, ajari da na borungki. Tarlobi ma muse di angka adat Batak i, asa martanda ulos na hulehon i. Mandak hela. Sai naung mangadati hamu, molo adong ulaon tu dongan tubumuna, tu hulahulamuna, boan hamu ma tu paradaton. Hamu hubereng, hamu parjuji, hamu parjuji. Olo, den parjuji, olo, sekitar. Parjuji hamu tu paradaton do. Sai burju ma hamu paradaton, sude on do utangmuna do. Unang hamu mas tu paradaton. On utangmuna, ndang tung ise mambayari, hamu do mambayari, da, Amang? Oh, i do, i do tulangta, jolo pasahat hami ma inna. Kita nyo Tuhan ma pangidoanku tu Tuhan, asa dapot tarongkap pun tau. Olo, tulang. Simaroan ni Tuhan. Alani martahi do hami dohot tulangmu. Mangapeon ulos on. Kebetulan ndang boi kebetulan di tolong. Ingkon tu hinampang na opat do. Alai na mangido ma asa anggiat mangihut. Bo, songon anggi do. Asi ma roha ni Tuhan, gogo ma martangiang tu Tuhan, asi sian Tuhan ndang ro pangalualuan. Gabe ma tulang, gabe tulang. Ho sude na sapa-sapa sian tulang da. Ai berek Sinurat do tong ho. Ai pomparan ni boru Sinurat do ho. Ho pun boru Sinurat do ho. Pun mo jauh sunari. Oke. Horas sayur matua ina, horas sayur matua bapa, horas sayur matua ina, horas sayur matua ina, horas sayur matua bapa, horas sayur matua ina, susude ina. Ai mata-mata ina, selamat pagi, Pak. Mari, Pak Dokter Manoli. Horas. Horas. Bersama, bersama. Iya. Tongtong ma dipasu-pasu Tuhan. Dalan hamu, dalan hamu. Asa napuran ma di bagasan tagan, mas ma i di bagasan poti. Hami ma tong anggo na mangalusi badan, Debata ma anggo na mangalusi tondi. Sahat solu tinagu tu bontean, hupasahat hami ulos on, sahat ma hita leleng mangolu, luhut tu panggabean sahat tu parhorasan, tongtong ma diramoti Tuhan. Mauliate ma tulang. Hompar. Udah makan, Kak? Udah, Pak. Di bulan na denggan on gok las ni roha. Hombar di buabua ni hamu raja ni pamoruon nami, ro do hami simatuam, ahu ma simatuam nomor dua. Dohot do nangkiningan mangundurhon tu bagas joro na badia i di na manjalo pasupasu pardongansaripeon hamu. Jala denggan do hubege disungkun pastor hamu. Naeng hamu berkeluarga laho tu dia do tujuanmu inna. Alai ndang dialusi hamu. Hape dibaen hamu di papan bunga, selamat berbahagia, ndang kebahagiaan, ndang kesejahteraan. Maksudhu disi ho boru, berbahagia ma ho boru, ai nunga adong be Simbolon on mangkaholongi ho. Laos songon i do di ho hela. Tong do papan bunga i dohot sungkunsungkun ni pastor i na huboan tu ho. Berbahagia ma ho hela, nga adong be borungkon laho pendamping ho. Alai molo naeng hamu berbahagia, ingkon ingotonmuna do hata ni situatua na mandok: Jujur mula ni hasian sega, ahu simula ni hami denggan. Setiap manusia na olo marsijujuran, tidak ada pertemuan. Asa boi dapotmuna on, ndang adong selain Debata do pangalualuan, parmahan Tuhan Jesus. Ndang adong selain. Anggo ndang olo laho marminggu, ndang olo mangangihon hata ni Debata, ndang adong olo jolma marsijujuran, tetap marsijujuran. Alani aha? Sibolis do tongtong na mian di pikiran dohot di ateatena. Alai setiap didongani sibolis, tidak ada rezeki, harana karejo, ndang adong kesetiaan ibadah. Alai molo Tuhan Jesus mamparmahani ho, disuan ho sabe, sandang hami berdua buana, tetap ho dapot rezeki dohot pasupasu. Jadi di bagas tingki on, naeng pasahat ulos ma hami. Ulos on, asa anggiat di keluargamuna on ganjang barita gabe, gumanjangan barita horas. Parhitean nami ma tu Amanta na martua Debata, asa hot hata ni situatua na mandok: Tubu ma inna haraha di holangholang ni huta, disi ninna na jolo partungkoan ni ompunta sijolojolo tubu, laos manumpar ma amang ni natuatua. Di na mamungka keluarga on, tubu ma tong di hamu anak na marsangap, laos mangihut ma boru na boi pangalualuan. Emma tutu. Asa eme sitambatua inna parlinggoman siborok. Debata ma mangalualuan di na mamungka keluarga hamu, Sahat tu ujung ngolumuna, tongtong ma hamu dipasupasu Tuhan. Sahat tu solu, sahat ma tu bontean, sahat di bongkelena. Leleng hamu mangolu, tongtong dipasupasu Tuhan. Pasahaton nami ma pande nami, ulos nami. Leleng sai upaima. Itu ke ni roha i. Arana. Torang.